We dey salute wuna for outside dey, country people dem. Another day for we for turn back for some of the key tori dem wey happen inside the week. Country people dem, week wey we just finish am, sabi say na week sef wey be dey na some kind waka waka dem wey be pass inside the DDR center for Bamenda, boys and girls wey dem be don left gun for ground. Na so too dem sef sef dem be make waka for vex for road. Plenty dem dey talk say na waka wey na some different people dem, dem dey wan only make turn the pikin people their head for say make dem waka. But Chief Dr. Joseph Dion Ngute yi sef sef e send Oga Gillette Nkwain for go beg and for talk for this boy dem make dem calm down. Say promise wey governor e don do am, dem go keep am and dem go look at dem as wey dem don left their gun dem. We go turn back for talk on top that chapter proper proper inside tori for this Pidgin News Debate. And just for sabi too, we go talk on top this other chapter, chapter wey concern this man wey dem call yi say Fai Bungong, wey yi sef sef e be dey na one of the person wey the whole week people dem talk about yi after wey e dey so uniform people dem knack yi for some kind wowo way with cutlass for yi belle and yi back and under yi foot. We sabi say inside the week one time, at least for one time, we sabi say DO for Ndu e be first talk say that kind thing no fine, say dem get for give kasingo for that uniform people dem. After the DO, Minister for Defence under the talk man, big man wey dem dey call yi say Cyrille Atom Fak, e too be sign book concerning this chapter and e talk as wey dem don give kasingo for this uniform people dem. We go talk that palava too this Pidgin News Debate as we go enter. And sabi say as wey dem dey so so continue for popcorn dey so so continue for happen, hala for inside Southwest and Northwest wey dem dey so so burn place. Governor for Japan e don be the first people dem for give money for Cameroon for say wetin, dem too dem dey support for say make dem build back Southwest and Northwest wey e don chakara plenty. Sabi say governor for Japan this week e sign book with Cameroon governor. Na Oga Alamine Ousmane Mey e sign for governor e own end for Cameroon, and ambassador for Japan e sign 1.5 billion money wey dem don give am, say dem go use am for look out water and health problem for people dem for Fako under this Build Back Northwest and Southwest. Other tori dem dey dey wey e happen inside this week wey just finish. We go look inside other one dem so, and for today, two people dem dey, two man pikin dem. I go first start for talk come good for Oga Walters Share. Walters, come good. Good afternoon. Good afternoon, Ambassador. Good afternoon, fellow TV wey dey watch, wey sidon for the house now for dey look we and for see how we go chakara tori for this afternoon. Thank you. Thank you, thank you plenty, Oga Walters. And another person na Oga Asaba, wey yi sef sef be dey with we. Oga Asaba, how body? Maybe I fit talk say Happy New Year, the first time we dey meet up. Same to you, Ambassador. Thank you very much. I wan send my salute for all people wey dey look we, wey dey dey for house. Send people for side wey dem dey hear bad for Northwest and Southwest. Say make God help dem for cross that boundary wey dem dey dey for trouble. All right, and tori for corner side, we go talk small. Maybe one of the tori wey don waka for people dem ear this whole week na this work wey dey happen for Olembe. Yes, na field wey na Nkunkuma yi own field sef sef that. Wey we sabi say normal normal, maybe after e finish, e go get na Paul Biya Stadium for inside Olembe. The last time wey Minister for Sports and Physical Education be go look that field na for September 22, 2020. Professor Narcisse Mouelle Kombi talk say 90% of the work for Olembe don already be, e don already finish. E remain na 10% for say make the field e finish up. But plenty people dem dey surprise this week for some book wey e turn turn for social media wey e dey show say ngomna e don borrow 55 billion 166 million 693,111 francs CFA for finish the 10% work wey remain for that side so for Olembe, the Nkunkuma yi field wey dem never finish for build am. Oga Asaba, this plenty money, some people dem dey wey dem dey talk say maybe time wey dem be start for do the work wey e reach 90%, no be na ngomna be dey pay. So na now wey ngomna wan start enter for the game, na why that dem borrow that kind amount for money wey dem go wan use am for do finish 10% for the work wey remain for Olembe. 55 billion plus, e surprise you? E surprise me, Ambassador. E surprise me, but I no surprise like Cameroonian. for hear say that kind of mafia e dey happen. If dem dey go borrow 55 billion, if dem dey go borrow 55 billion for come finish work for 10%, wey mean say 90% of that work, count 55 billion times 90, you add am on top, you go see money wey dem take am build that field, wey na money wey embezzlement wey e dey for this country, e no fit stop. Even people wey dem dey talk say make dem go look work, come back, look work, come back, we no dey get statistics for wetin wey dem go see am. No report no dey come. We no get supervision for this country. Na thing that e dey kill we. And I think say this one na another big, big, big proof for show say this government no dey work. Dem get their personal interest wey dem put am for front for Cameroonians. So any other Cameroonian wey dey suffer, e no get their problem. Now dem dey go borrow the money. Na who dem go pay the money? No be na country, but the money go enter for their private pocket. E no correct. All right, Oga Cha Walters, 55 billion, 166 million, 693,111 francs CFA money wey e dey so dem don ask, wey dem don borrow for inside, for fix 10%, 10% work wey remain for Olembe. E shock you, that plenty money? Yes, Mr. Ambassador, e dey really be shocking for hear say dem borrow 55 billion plus for just finish the 10% work wey remain. E mean say dem be start the work na how? E mean say the other money wey dem be dey use am for work, the money be first comot na wusai wey dem dey borrow na, borrow na? But when you start borrow money for do work so, when you go pay back? If e be say we borrow am for another country, e go turn be like say dem go still, so another country, the country wey dem borrow am for yi, e go dey ask say make we try all possible ways for get back the money through another, maybe for exploit the resource for inside our country, wey na only for put we go send we back for that colonial period, because for colonial period, people dem be dey come, dem dey give something, and then dem dey tend to exploit we resources. So I just feel say sometimes na just a continuation of colonial rule. All right, and that one, as we talk, plenty people dem don talk on top that one. Now we go enter for the talk sef we get am this afternoon for this side. So for Pidgin News Debate, country people dem, number one thing, we go take wuna enter for Bamenda for talk say number 15 day for inside that this very moment we dey for inside. Boy dem wey dem be use for hold gun and girls dem wey dem use for hold gun for side for Bamenda, wey dem decide say no, dem no go fight again against country. Dem sef sef, dem be do wetin? Dem be waka, dem make waka for vex for road inside that side so for Bamenda. The boy dem dey talk say dem no dey look how dem fine. Promise wey governor e do am too for dem, say make dem left gun, dem go do thing dem for dem. No, nothing e never even enter for inside their hand. Just now, na the thing that wey provoke this boy dem wey dem comot for road. Plenty dem dey talk say how this boy dem manage comot for road, wey side wey this DDR center dey, before dem comot reach for side wey dem dey, we get plenty security people dem wey dem dey for there wey normal normal dem for fit stop the boy dem say make dem no do waka for vex, but dem so so succeed for make this waka for vex. Sabi sef say e dey so, the boy dem for Bamenda, the boys and girls dem for Bamenda, dem dey wan make their waka for vex so for cry say dem no dey look how dem fine and dem never meet up promise wey e dey so wey the one dem for Buea too, dem be don first make that same kind waka for vex for inside Buea. The one dem, dem only vex na for road. The one dem for Buea, dem be even block road wey motor e no be fit for comot, motor no be fit for comot for go see as wey motor e no be fit for comot for enter for Bokwango or for Likoko Membia. Na so too the same thing e happen for inside Buea. But sabi say that one dem for Buea, dem only block road na block am. But the one dem for Northwest, for Bamenda, dem be only do wetin? Dem make na waka for vex. But people dem, dem dey check say na thing wey na other person dey for underground, na e dey make all the thing dem say make e dey happen for inside this DDR center dem. And Oga Walters, when you see this boy dem wey dem dey comot for road, the boys and girls, because dem dey na, dem even girls dem too wey dem be hold gun, dem dey waka for road for make waka for vex. You too, you dey for that school for people dem, dem dey check say dem dey manipulate the boy dem say make dem do that waka for vex. I never ever see the center, but according to wetin wey we people dem dey shidon Bamenda dey talk, dem say side wey this center dey, before you comot, you dey pass gendarme army their side before you come reach for side wey dem make the waka for vex. How e dey possible? Yes, we know say we dey ever talk say if fire no dey, you no fit see smoke. And we really believe on the one wey e dey show say something must dey wey the boy dem comot, because Dem no fit just comot for road so. Dem comot, dem dey still fear. But now dem dey comot sotey dem dey waka for road, dey even dey take picture dem. E really show say this something dey for back wey dey make am for promote the boy dem. And then when you promise pikin, make I go back for family life. When you promise pikin say if e pass exams, you go give this for the pikin. The pikin pass exams, you no give am. You dey expect say the pikin go fit work well? E be very impossible. E just as dem talk say make the boy dem leave gun. As dem leave the gun, dem don promise dem. Wetin be the thing dem wey dem don promise and finally do? Dem never do something. Na reason why you dey see most of dem go back for road. And then when dem no do am, the right thing dem wey dem begin for do am, you dey see most of the people dem, the pikin dem, dem go go back for forest. And when dem go back for forest, I no see say we dey go na only for ahead ahead. We dey instead dey wan go na for back. And we see wey dem dey really march, dem dey really march, dem dey feel, and dem dey talk thing dem wey dem get for do am for dem. So we just see say this one na just a dynamic game wey any man dey play. All right, Oga Saba, this boy dem wey dem left gun under promise, promise, promise. Dem dey talk say the promise, dem never see am sotey today, and their condition wey dem dey live inside the DDR center, e no better at all at all. Ambassador, this one na game. Na game. You dey talk about control wey e dey for road for comot sotey dem go march for place wey dem march. People dey dey for this government wey na dem form the pikin dem send am for bush. Dem form am with interest. Dem take dem go keep am for there for interest. The interest na say even if government don disburse money make dem give that people, that people wey dem form the pikin dem send am for bush, na dem go take the money. Na the reason that wey the pikin dem dey turn turn for street. And na the reason that wey dem vex, because wetin wey government promise dem, even if dem give am, if na 10,000 e wan reach the pikin dem, reach na 500. Make that people dem wey dey think say dem go destroy Cameroon by finding way for talk say dem go go form groups, talk say na Ambazonian boys for bush. Those boys, let dem know, make dem know say a time dey kam reach wey e go take their own head. Because Cameroon no be na house for one man, na country for plenty people. The thing wey happen for Buea and the thing wey happen for Bamenda, any man wey dey shidon dey reason, e dey know say other one dem wey dey dey for bush, no man no go get interest for comot. If the one dem wey dem don comot, dem no see anything wey dem dey do for dem, dem dey still strike for go, mean say dem dey plan now for go back for the bush. And why the other one dem go come for house, dem no go comot? So make this government try for sit up, do thing wey go help Cameroonians. All this thing wey dem do am so na their game. Na their game, because if particular individual or political party wake up say e wan march, e no go even find way for see say e come march so. As e dey come so na because of the interest of particular individual wey dem dey for that government, wey dem dey sponsor the pikin dem. So make dem sit up, make this government try for tell Cameroonians wetin wey e dey do for destroy this country before the country dey at this level. People dey die, people dey die. These boys dem, tell me why, how these boys dem, dem no go go back for bush? Tell me why dem no go go back for bush. So I think say head of state, e get to comot as na yi get knife and the yam, solve these Anglophone problems once and for all. If e solve am, na say e no wan solve am, because all the speeches wey e don make am, you realize say no, e no fit solve am. If you go for polygamous farm, you see some problem comot, pa come stand, the way e talk, you know whether e fit solve that problem or not. All right, and just so sabi say just as wey the thing be happen for Buea, after the boy dem be come, the boys and girls dem dey comot for Buea block road. Again, the person wey run go for go talk say, "Hey, make una cool heart, make una no worry, we go do thing we promise." Na Chief Dr. Joseph Dion Ngute, Prime Minister and head of government, wey sef sef e send another delegation for that side so for Bamenda. This delegation wey comot for Yaoundé na Oga Gillette Nkwain wey be dey for before, but we hear say some people dem for Ministry for Livestock, Fisheries and Animal Industry, dem be dey dey. We get representative too for wey comot for Ministry for Agriculture and Rural Development, and person too wey comot for Grand Tango office, Ministry for Territorial Administration, wey all dem, dem be go Bamenda for go talk say make this boy dem, make dem no vex, make dem cool their heart. Say ngomna e never forget promise wey e do am for dem. According to the tori wey be enter we ear, 3 million e be dey for down, wey dem don talk say na the 3 million, dem get for take look out the boy dem for the time as wey gomna dey so so prepare another big thing for dem. And we hear say dem give another 1 million for the hand for the big man Gapsa Sistos for that side so for Bamenda, wey na yi be the big man for DDR, say make e find identity card dem for this boy dem and girls dem, for seka say plenty of dem, dem never get identity card since wey dem enter for this problem. Now, Oga Asaba, people dem dey ask question. Chief Dr. Joseph Dion Ngute, e dey play na the role now like the head boy for DDRO. Dem dey ask, the big man wey na yi dey look out this center since the two thing dem don happen, e never talk no nothing. People dem dey wait for hear wetin wey e go talk, but sotey now e never talk. But just like for Buea, Bamenda, na Chief Dr. Joseph Dion Ngute, e send people dem with money for say make dem go give so that dem fit look out the boy dem. While the promise wey gomna do am, e dey come for road? Ambassador, I don tell you say na still part of the game. Why na prime minister go dey act for thing wey dey get the particular ministry wey be in charge for that one? Why the ministry no fit address this situation? Why even from the camp wey that pikin dem dey dey, from that within that camp, the coordinator for that place, why e no fit solve this problem? I tell you say na game, and all dem, dem know wetin dem dey play like a game. Dem know am. If for Buea, na prime minister act, for Bamenda, na prime minister act. When Cameroonian dem die for the two English regions, prime minister no dey act the same way. 3 million wey dem give am for the pikin dem, 3 million na for wetin? Dem don make country life be very expensive. That 3 million dem dey give am, na for take am do wetin? Na buy clothes, na buy chop, na for how long? Dem no fit give the pikin dem job. Dem carry 3 million give am. If you share 3 million for that population wey dey for that place, so one man go get 10,000? I no sure. Make this government forget for embezzle, concentrate for Cameroonians, do things wey e go help Cameroonians. Dem dey behave like say after this government, Cameroon no go exist. E no correct. Time don reach wey all dem sef sef dem get to look behind dem. Dem know say people dem dey for their back wey dem suppose to come occupy those positions dem wey dem get am. Make dem no deprive dem. Dem don fail woefully. Dem don fail. And trouble wey dem dey set am for the country, e go take their head. Because when dem be dey talk about Anglophone crisis from the beginning, dem talk say dem go do how, dem go do how. Now so, none of dem, no man for the government no fit solve that problem. Make dem leave am for the hands for people wey dem fit solve am. People dem dey, Cameroonians dem dey wey dem fit solve am. Now, some person, okay, we will answer that question before we come back for the other thing I wan ask. Oga Sha Waters, tell we, Chief Dr. Joseph Dion Ngute dey act now for the role for the president for the commission for DDRO, wey dem sef sef dem get president. How you read the book wey big man dey for this commission for DDRO side? Okay, Mr. Ambassador, dem talk say when something dey, when a problem dey, we dey struggle for find solution. But the way wey we dey struggle for find this solution, e no really be fine. Because for me, I dey see say when house dey burn, we dey struggle na for put water for calm down the fire. But now when we take this one, say na instead Chief Dr. Dion Ngute, wey don instead be na for front, I feel say this thing e no really be. Yi one, e no fit do anything. E for just be say make pa get up sotey talk wetin wey e fit talk. I dey also feel say e dey so some situation dem be wey as dem don give this small money, I call am say small money because my brother don really talk for the other way, say the pikin dem no fit do anything with am. Now dem don give the money, e mean say dem go dey give the money na all the time. The money no go fit reach anything. E go dey give money all the time. Rather, dem get for look na a lasting solution. And the lasting solution for me na for instead for give dem jobs or give dem something wey dem fit dey do. Na say you wan teach person for, you dey give fish for person, better teach the person how for catch fish. Because when you know how for catch fish, you go fit easily do am tomorrow when the other person wey dey give you, e no dey. So this for me, I for just feel say make dem give na employment opportunity dem for the pikin dem or for these people dem wey dey stand for street dey talk, 3 million no go fit do dem anything. So na my own contribution na wey I fit say. Now, yes, inside the week, one of the English newspaper wey dey comot all time, the Guardian Post, e be get some caption say e dey ask question whether na for seka say the Anglophone minister dem wey dey dey on top chair, dem dey unpopular, na why that wey the problem for Southwest and Northwest so so continue. Dem be dey ask na question. You check say wetin? Dem dey on point or na just talk talk? I don go, I don look when that caption for that newspaper, I see am, e really draw attention. But wetin I get for talk na say no be the we no get for dey look na the people dem wey dem dey for big house. Rather, make we kin look na how the world go fit be. I feel say the problem say minister dem dey be unpopular, e no be really be the problem, because we no be dey fight na for minister, or dem no dey fight na for minister or for fight for post. The one dem wey dem dey, even dem don give we Minister of Territorial Administration, wey na we own brother for we own side. We plenty dem. That one, I feel say no be the problem that. The central problem na say make dem solve, give a lasting solution to this problem. Because when person dey for post like yi, that one e concern yi and the central government. So I dey feel say make we find a lasting solution to this problem wey fit keep the Cameroon, make e begin dey go ahead. Now, Oga Saba, as I just ask the same question, na the same one I go put am for you. Guardian Post, wey be one of the English daily newspaper wey dey comot all time. Inside this week, for one of yi edition, e ask question if this problem for Northwest and Southwest, e dey never fit get solution for seka say the people dem wey Anglophone get am like minister dem on top chair, dem dey unpopular. E mean say if dem for dey popular, maybe dem for don already fit for solve the case since. Yes. How you check that talk? Ambassador, that paper, e talk some sense. I go differ a little bit with my brother because dem take the wrong choice of the people, put am like minister for particular interest. The people wey dem dey appoint dem, dem dey appoint dem for their particular interest, not for interest of the Cameroonians. Because these people wey dem call say minister, I be believe say if dem call you say minister, you be able for solve a problem even within your village. But these ministers wey dem appoint dem so, dem no fit solve an issue within their village. Dem no fit call to order within their village for side wey dem comot. They are the wrong choices. Cameroonians dem dey wey dem fit do better work, dem no fit choose dem because dem no be member of the Godfathers. The Godfather no dey favour dem. I think say for we for resolve these Anglophone problems, we get to put down the real people, that people wey dey fit work for interest of Cameroon. No be people wey dey work for interest for some Cameroonians. Because majority of that ministers wey dem put am for that place, dem put am for a reason. Either e be don serve me do this, e no be na because e don serve the interest of Cameroon. Make dem find their profiles. If e be say dem be don serve interest of Cameroon, resolve one Cameroon problem before dem take dem like ministers. Wuna challenge me. I think say time don reach wey for dem for resolve this Anglophone problem wey e be very painful for me because I dey lost people. Dem suppose for find the real people wey dem fit address an issue, wey dem fit stand talk for population, the population listen. Dem shidon down for table, dem solve this problem. That Guardian Post, or na Guardian Post. Guardian Post, e dey talk something very important wey dem go still pick am throway am. Because plenty good things dem don talk am for this country, this member for government dem take am throway am. I think say time don reach wey if dem dey reason fine, if dem no want say dem dey push people as dem dey always push am to the wall, dem get to go back for drawing board for make sure say dem address the particular problem wey dey hammer Cameroonians. All right. Inside the week, country people dem, number 11 day for February na yi wey the thing e happen. Yes, for that side so for Ndu, for Donga Mantung, e be dey na thing wey all people dem, dem be talk am, the video e turn turn for all corner, all people dem for outside country too dey look am. Dem no be believe, but e be turn turn be na true. Make we take wuna enter for Ndu, for that side so for Donga Mantung, na the kana way wey dem knack this boy wey dem call am say Fai Bungong, wey yi sef sef e be dey innocent. As wuna see am, we be hear say two gendarme, two army, four police people dem, according to the book wey Cyril Serge Atomfak e be put yi pen on top. E say na dem dey do the kana wowo thing on top Fai Bungong yi skin. Dem catch Fai, dem claim say e dey so e sabi side wey that boy dem with yi gun dem dey sleep or dem dey shidon. So dem be dey ask yi say make e show dem side wey the boy dem dey sleep. Fai sef sef, e talk say e no sabi no nothing concerning these boys dem wey dem dey claim say e be meet up dem. Sabi sef say time wey dem catch Fai, dem be meet up with some paper paper medicine dem, country medicine. According to the uniform people dem, na medicine wey dey give am for that boy dem. But Fai, e talk say na country medicine dem for cough. Dem throway Fai water for yi skin just for before Ndu Council. Dem use cutlass knack knack yi, and Fai too, e go dey show we yi skin small time for seka say after wey dem finish knack knack yi, country people dem, we be meet up yi wey e don turn back for hospital. Fai, e tell we say for yi chest, e dey still hear hot, na place that wey dem knack am with cutlass. Then e back, wuna no go like for see am, for seka say plenty plenty cut dem, dem be so so remain for inside the back. As wuna dey see am so, country people, wey far e show we, sabi sef say far e be dey show we back na after wey dem don knack yi, then e go for hospital, and for hospital side dey, the medicine wey dem give am for far, make we see am, as wey far e talk for we say dem only check e, dem only give na medicine say make e go drink. Dem no check whether e dey bleed inside the skin, dem no check no inside checking. Dem give na only the medicine dem wey dem talk say make e drink am, wey e go help yi say make all that pain dem wey e get am for yi skin, make e comot. But sabi, as we talk, after the video wey be turn turn, Cyril Serge Atomfak, wey be na the talk man for inside Ministry for Defence, e comot one time for talk say all that six uniform people dem, dem don pick dem, say dem go give dem kasingo according to the law for we country. The first person wey e talk na person for Ndu DO, wey e too e write book for talk say make dem knack kasingo, make dem give kasingo for this uniform people dem. Dem dey dem six, two gendarme, two army, four police people dem. For the first time, plenty people dem surprise say dem know this go for before come for back game, e no be dey. One time wey the video comot, Ndu DO be talk, after Yaoundé too talk. E surprise you? Ambassador, you dey still see the very thing. Plenty time Grand Atango don comot say military dey in control. Military, peace dey. Dem dey handle the situation. Na the way that wey dem take am handle the situation. See how wey a trained person wey go school, e suppose to be a very trained person like military, e dey manhandle citizen. I think I dey tell you say that Guardian Post e put am so, e correct. Grand Atango, that one dey for Bamenda, e comot for Bamenda. You go hear wetin be discipline wey e don put am for that place. No discipline no dey. Na so we dey die. Na so our people dey die. If that video no be comot, you know how many people dem don beat am so kill am, wey dem no get video? Dem plenty. Dem plenty. Na the problem that I dey talk say this government, time wey DO comot talk, wetin be their advice? Those DOs dem wey dem dey give am for government, say make dem take am solve this problem. Dem say dem go punish that military. Dem go punish dem, we go see am for. Dem be don ever publish some report wey dey punish some of these government officials? We see am? In a transparency situation for country wey dey call am say democracy, when dem punish person, dem dey make public the person yi name, give yi punishment wey dem give am. But you no go see am. After this incident, plenty Cameroonians dem, dem go suffer that same torture. You go see am. Dem go still suffer that same torture. No be na thing wey na strange thing. Plenty people dem don die. That man, dem say government don take yi go for hospital for 3 days. If I no be make mistake, for 3 days I see the man come for yi house. Which kind treatment dem give yi with the snake beatings wey dem give yi? After that, dem go buy yi small paracetamol give yi, say dem don do treatment. You come see na bill wey dem go put am. So dem dey glad make dem beat dem so, make dem dey under that stress. Dem go take budget, say dem be go treat this man. I think say the government get to show some concern about wetin wey dey happen. Dem never show no concern. We dey still wait dem. Oga Walters, this man, Fai Bungong, the thing wey happen and the way wey country too e talk quick quick concerning the palava, we sabi say plenty of this, some kind thing dem don happen wey dey blame uniform people dem, dem be dey deny, after dem gree, like Ngarbuh, wey dem be go for before come for back. But this one, one time, dem talk say yes, dem dey responsible and casting go follow. Yes, Mr. Ambassador, I go first talk for Fai say ashia, ashia, my brother. I know the pain wey you dey go through. Then I dey look this thing in a different way. Now you don suspect some person say e dey do this thing. You no carry out findings. You no do anything for see whether na true na the person. You start beat the person. Mean say we dey go na for back or we dey go na for front? For me, I dey really see the thing, e be very painful. Because even we law, we dey talk say Cameroon na nation for law. Law no dey accept the thing, say the thing dey fall under human torture, wey human rights dey get for take into consideration. Dey get for see how dey fit dey limit the thing dem wey we dey do am, wey e dey be instead of promote human rights, we dey instead violate human rights. I dey really see say the thing dey we country be very painful. And you go see the amount of money wey dey go sign am say the money wey don treat Fai, wey we see only some small drugs. Dem no know whether Fai situation get internal bleeding or not. Na thing dem that we get for take into consideration. And then we also get for know say all these things na for try make we dey begin dey build we country. But if you start dey behave so, e no fine. That one wey talk say waka for front, waka for back. This one dey only do am because that image don comot. Dey gree so because that image comot. But the Ngarbuh own, plenty people dem be sabi say na dem dey see dem, people dem wey meet up am, that be go do the work, dey talk say na dem. But you know, when you be dey talk, tori house be dey talk am, dey talk say, ah, na dem dey be na the people their television, dem wan divide country. But last last, dem be come gree again. So if the one e comot, dem gree one time, we get for glad say at least dem don. Yes, na thing wey I be wan talk na say this one e no go for back, e no go for front, because that video e don already comot, and because that video don already comot, we dey see how six person. Na who dey put the video too for Yes, na who? Okay, the question na say na so so the uniform people, because the man wey e dey film am, e go so so be na man for military, because civilian no fit stand for there for film that image. Wey you film am, dem go say that so give you kasengu. So, and I wan really precise say this so, the issue e really be very painful. E be very painful because we see the other people dem wey dem dey fight, different people dem dey die. The issue for Ngarbuh and the one, e dey all happen na only for Donga Mantung division. I dey ask myself say, is it e be say the police people dem or the military people dem, people dem for uniform wey dey send am for Donga Mantung, na say dem be train only for human being dem, or dem be train only for derange the population, or dem be train for wetin? And then we dey look all these things dem because dem don stand for instead dey fight say all the thing wey dem do am no be for build nation again, na for scatter nation. And as my brother Asarone already talk for there, you no go see any place wey some paper wey dey show say dem be punish dem so, dem be punish dem that way. Nothing you no go see. Dem go just say dem be don sanction dem. Sometimes dem just take dem for military barrack or some place. Dem remain for, transfer dem for another area or demote dem wey dem still dey for active service. But the right person, e don lost yi life, and e pain, e dey feel pain. All right, and we dey talk on top this chapter. Maybe the other question we don almost dey answer am, but plenty people dem dey for the opinion say when dem catch some of the uniform people dem, just as wey dem dey catch the boys dem wey dem dey with the gun, when dem kill am or dem do something, dem dey show dem for public say we don catch dem, we don kill dem. There plenty of the population dey talk too say make when this dem catch the kind uniform people dem too, make dem call tori house dem, make dem film dem, show dem say na dem this, and governor go do dem so. Yes, na the right solution as you just talk so, because we no dey see anything wey dem dey do am or any the paper wey dem don sign am, dem don give dem which kasengu. We dey instead see na the thing dem wey dey show we na thing dem wey dey say dem go, dem go, dem go. Cameroon don turn be na dem go, dem go. I really see say the thing dem no really help we. We no dey go ahead, we no dey move ahead at all. And then you dey see situation wey, for me, I for fit say before man, when dem wan give you kasengu, make dem make am make public know. Make public know say yes, under human rights, you don violate the one. Then na your own punishment with this. And as dem put their own punishment, dem make am make tori house too, make dem make am make the people dem really know. No be only for paper. Yeah, no be only for paper. Because for paper, no be all man know how for read. And for paper, sometimes na different language. If you also sign the paper, then some other person, e talk am for other people, then dem no fit read for. E talk am even for different words or for different language. Ambassador, we get situation for Ngarbuh, we get situation for North, we get this situation. Wetin I dey ask na say, wetin happen wey for military court, as dem dey judge normal civilian, dem dey allow say make tori house dem come dey take, I mean, situation wey dey happen for court? Why dem no fit take these people for military court, day wey dem wan go dey announce am? Make Cameroonian dem know the kind judgment wey that military court dey give these people. Because e no make sense for say wuna come shidon talk say wuna comot for media, talk say we go sanction dem, we don already take dem into consideration, we pick dem. But if dem pick any Amba boy for road, dem go take that Amba boy, waka, publish all yi pictures dem from everywhere, social media, everywhere. E be very open. Why dem no fit do so for military? Why? Est-ce que military wey violate human right, e still get the right for be like a military? I think say no. Once you don violate, you get the same crime like any civilians wey e violate any law wey e no suppose for violate am. So I think say the reason why dem dey cover this thing na say dem still accuse these big people. Na dem di send these boys dem for bush. Dem di send the military, dey give dem instruction for wetin go do. And dem know say if dem stand for open court for testify, dem go call some of their names. Na reason that wey, because dem go see say dem di die. Some one go openly call some man yi name for talk say, we be go under this man yi instruction. Since e don go reach for that level, dem go want for bury am, cover am, cover am. But I still talk say time still dey. Make dem address Cameroonians their problems for avoid more problems. All right, we go so so remain on top this problem dem, problem for Northwest and Southwest. Friday early morning time for that side so for Tobin, na for Kumbo for Bui Division for Northwest Region. People dem wey dey wake up, dey only meet up na the post office for that side so for inside Tobin, wey fire e don burn all thing inside that post office for Tobin village for inside Kumbo for Bui Division for Northwest Region. For now, Tori House e no fit quick quick make conclusion concerning the chapter, whether the fire na company wey dey look light e provoke am or na person e put the fire. The only tori wey we fit bring am for wuna just now na the building wey catch fire. We never fit for draw conclusion for talk say na so or na so the fire e happen. We dey just bring wuna the tori. So Tobin e no get post office again. Tobin village e dey na for Kumbo for inside Bui Division. And just so sabi as wey place dey so so burn, that one, faith e dey say e dey so this Build Back Southwest and Northwest and give back some of the thing dem wey dem don chakara for put dem, dem don losses, e go so so go for before. Na for seka why that wey on Thursday inside the week, we get Japan gomna wey dem be be represent by their own ambassador for inside we country for before big man for UNDP too. And Cameroon under Alamine Ousmane Mey dey sign book, and Japan don be the first outside country or white man country wey e di helep Cameroon and Kunkuma for on top this plan for build back Northwest and Southwest. We dey hear say na 1.5 billion wey Japan e don give am just now, and Cameroon, we sabi say dem be don first give their own 10% for this work for build back Northwest and Southwest. The other money, dem dey expect say plenty of dem na kombi kombi dem for UNDP, dem get for bring small small things. So Japan e don be the first, and this money wey Japan e give am, we dey hear say the side wey dem don target am for fix thing dem na Fako Division. First, water wey be problem and health, as wey tori enter for we ear. Burning e dey so so happen, we dey so so hear gun wey dey hala, but Japan e dey strong and dey be confident say dem go fit for build back Southwest and Northwest. 1.5 billion, dem don put am for inside bank for UNDP. Ambassador, all this one na politics. By the time wey Cameroonians dem see, e be very unfortunate say people wey dey rule we, dem dey find way for sell we na sell am. Japan, like any other European country for this country, since this problem for Anglophone, Francophone, for Anglophone region e start, I never hear any force wey dem put am for make sure say dem end that crisis. But dem don carve out their place of interest wey dem feel say dem go come tap resources. Say make dem give money, make dem go build. Dem dey go build wetin for Fako? Fako no be destroyed pass Meme. Fako no be totally destroyed pass some other areas dem for Northwest and the Southwest, Mamfe. Well, their interest, their point of interest wey dem dey go na because dem dey target one thing, and I don talk say all the money wey dem dey send am, people dem dey take, Cameroon government dey send people go sign take money. Say dem wan stand for wusai bill? We no fit stay for our houses. You see how wey military dey go catch people, dem beat am. You see how dem dey still kill people. Fire dey still happen all side. Dem dey talk about reconstruction. Maybe na these people, these very people wey dey sign those contracts, dem go fit reconstruct this Cameroon, that southern Cameroon. No be dem. Because dem get a very bad fate. Make I talk am for this radio. Dem get a very bad fate. Bad fate in the sense say dem no wan stop war, but dem wan start take money like contribution for people wey dem wan come assist. Japan dey come assist say war don finish? War don finish for southern Cameroon? Why dem no dey think about the blood of people wey dey flow every day? E dey give na money say make dem take am go cure people wey dem don shoot and kill am, or hospital, or e say e dey come choose one place say e wan go reconstruct? E wan reconstruct the people dem for Fako. Dem no get much problem. dey get total security for there, but other areas dem no get security. Government, that fire dem wey dey talk so, dem go come stand tell wuna say the place is secured, we get security, the place dey fine, any man fit go back for village. That fire dem wey dey happen so, which side dem dey be? That killing dem wey dey happen so, which side the security dey be? I think say time don reach wey people dey get to be very serious for know say Cameroonians dem no understand anything. Make dem put am for down, e don pass dem. Oga Charles Walters, this signing wey happen for Yaoundé, Japan, for Cameroon, we be represented by Alamine Ousmane Mey, and Chief Dr. Joseph Dion Ngute, Prime Minister, too be dey dey. But Japan, e don enter record like one of the first country for put money for say dem wan see say make dem fix back Southwest and Northwest. And na so we talk, we hear say the money from Japan, e dey na for fix problem for water and health for Fako Division. At least that one dem already target the thing dem wey dem get for do am now na for Fako Division. Yes, Mr. Ambassador, I feel say when problem dey for up, e dey always fine make we see how we fit solve the problem for up, and then we start dey come down with the other problem dem wey dey dey for down. So when I dey talk this one, na say I for feel say if Cameroon government for fit struggle, make all we dey for one mop, we dey for one mop, mean say we be one, and then we go fit easily use the other resources dem wey different different countries dem dey bring am, like this one wey Japan don enter for the first record for come help for build water and health. And health for Meme, sorry, for Fako. E be a good thing, but for the present situation, I see say na good thing for wrong time. Na wrong, why I dey talk wrong time? Because you go stand for wuside for build Fako? You go stand for wuside for build Donga Mantung? You go stand for wuside for build Bui Division? With this thing dem wey e still dey for eye, tear still dey for eye. No wipe tear, shidon really see how we fit plan for see how we fit make the nation make grow, begin dey go ahead. I wan talk, I be very sad for the situation wey happen for Tobin. Tobin na for inside Bui Division, na my own region, and I really feel say this particular situation, for build that particular place, that house wey burn, e go take a very long time. Na losses wey we really losses. And we know fire for Cameroon everywhere, fire for Cameroon everywhere. Cameroon really needs wetin wey Englishman talk say we need to reconstruct Cameroon. And now we get for reconstruct Cameroon when Cameroon dey for one mop, when peace dey, we go really construct Cameroon. Cameroon, remember say Cameroon, when you wan look for inside book, you dey see say Cameroon na African in miniature. African in miniature mean say wetin wey we dey see am for all other African country dem, Cameroon get at least something wey e call for concern say if we fit easily manage all these things dem, we no go be for place wey we dey. If small Equatorial Guinea for here dey pass we. So all these things, e just be because we dey live in a situation wey insecurity don be the order of the day. So if we fit do make am for such a way that we get peace, we fit easily manage up and keep build the nation as we dey talk. All right, we go left this problem for Southwest and Northwest. We go surely enter for dey. We need to come up. Maybe we go talk am inside the week if Papa God gree say make we meet up. But inside Pidgin News Debate, other thing dem dey wey we get for look inside. Make we take wuna enter for quarter dem just now. Na tori dem inside quarter. And we go begin am for place wey dem call am say Sam Escale, na for Yaoundé 3 subdivision, Centre Region, wey rice and stew for swine, e carry three people dem for one family, e go with am. Na inside the week wey this one e happen. As wey we hear, mami pikin wey dem call am Marie Laure, 22 years, e be go for some ngando, e turn back with e swine beef. That swine beef, dem be use am make stew. Dem chop with bobolo for number 1 day. Number 2 day, pikin dem talk say dem wan chop na rice. Na so Marie Laure e cook rice. One time, one time, pikin dem chop. We hear say for night, smallest pikin wey dey 3 years, e start cry, e start talk some kind of talk wey the mami dem sef sef, dem no be fit for understand their head. One time, the pikin start for do convulse, e start for convulse for inside house. Na so too dem carry the pikin run go with am for hospital. For hospital, as wey dem take the pikin go, wey e don dey comot foam for him mop, na so too dem call mami say the number 2 pikin too, wey na 6 years, wey wuna see for photo, e too, e don dey show sign say better no dey follow. Na so that first small pikin for 3 years, e die. The one come house too, the one for 6 years, e die. Mami too, e blind. After, inside the same process, mami die. So three people dem, 22-year-old mami, pikin for 3 years, pikin for 6 years, all dem dey die for some kind of wowo condition wey sotey now people dem sef sef dem never fit for understand. And as wey e dey on top, we hear say gendarme people dem for Yaoundé 2 company office, dem don open investigate, but people dem dey talk say na case for witch. If na true true ngrimba wey be dey inside, gendarme dem go fit helep for do that investigate if na ngrimba wey dey use am for kill the people dem? Or na maybe e fit turn to be na different way, but if na ngrimba, dem go fit for helep for do that investigation? Yes, I just feel say e dey na thing wey we no get for dey laugh na laugh. Lives dem don really go, people dem don die. Na the three for the same family. I dey talk ashia for the family. But I dey wan talk say we parents dem, we get for be very careful. Even dey go investigate, even na through witchcraft or through company commander wey dey talk as dey investigate, that life dem wey dey don go, dey don really go. African society be very wicked, and e dey be wicked. We don already know say African society don spoil. We need for take care for ourselves. For my own small contribution, I feel say make dem go start for, since we dey wan carry out investigation, make dem go start na for place dem be kill the pig. Who get the pig? How the pig manage come? How dem manage share am? Why e take e own right for yi house? The other family dem wey don take the same pig, dem don die? Na the question dem that we get for dey ask am. Because you fit dey see am so, we just dey see look the thing so first while. Mean say we dey look na feel say na because of the pig. But maybe some other thing dey wey cause am. Because I feel say no be only that mami and the pikin dem be chop that pig. So other family dem be don chop the pig because dem no chop all one pig. Dem no see na one pig. We dey see a small portion wey dem dey share am. Make dem go investigate. But I really wan precise say this so e be very bad for we pikin dem. Pikin dem with tender age, we get for take care for know wetin dey fit even dey get for go inside their belle. So all this thing na just for talk say we must struggle for make life make be easy for everyone. Oga Saba, this case, Sam Escal, Yaoundé 3 subdivision, wetin you get for talk? Ambassador, na sad situation. Na yi wey make I talk ashia for that family entirely. I want for talk say our country, the suffer wey we get am for this country, na yi dey push we, we dey think say something dey comot for another place before e come kill you. The mean say na shrine wey dey go na for die place, mean say all man for die place chop the shrine. E be say that rice wey e buy am, we get to start investigate to go see that rice, for see whether that rice comot for a better place. We dey talk so, we no fit know. We no know the spices wey the woman take am cook. We no know the kind water wey e take am cook, wey e fit still contribute for talk that one. Then we dey just see na that pork meat. We forget for know say if e be say dem be kill am na for die place, then plenty people dem chop and dem never die. So make dem investigate how the condition for the house, who be dey for that house, na who take that meat hold am for yi. If our country be fine, the man no go dey go for die place carry shooting case. Then you go for die place, you find small thing you chop, come back for house, you go fit chop wetin wey you fit really find out, you fit really buy am, chop am for your house. But we pray God say make time this kind situation dem make dem no dey happen. Na only God e fit know, because even that people dem say dem go investigate, dem get plenty investigate file for their table wey never ever get result. So sometimes that their investigate go be na for extort money for people. I think say na the best man for investigate that issue no be police, na doctor. Make dem take na medical doctor, na medical doctor be get to look that chop, find out wetin wey e be the component for wetin wey dem chop am wey e kill dem. No be na police. Na my opinion that. Okay, we go remain for inside the same wowo page for Pidgin News Debate. We take wuna go for Dschang for West Region too, wey another wowo one too e be pass for inside Dschang for West Region. Plenty cry for that side so for Dschang after wey pikin dem too, dem be dey dem three wey dem die inside house. We dey hear say mami pikin and papa dem be go for some cry die. Dem lock this their three pikin dem for house wey dem sabi say dem go go the cry die turn back for morning time. Na wake keep wey dem be go. Dem wan come back, na only call wey dem be call dem for telephone say e wowo, say e dey so, fire don burn and three pikin dem, dem be dey inside the house. According to quarter people dem, dem say time wey the fire be wan catch, dem be see some spark wey be comot for meter, is wey dey show say na from meter wey that fire start for catch. And the pikin dem be dey hala say make dem come open dem door, but before dem wan even open the door wey dey so, fire be don already burn dem. One of the pikin sef, dem say dem meet up the pikin wey hang for door wey dey so be dey struggle for open am. Army rescue people dem wan come for come loss fire wey the wowo thing don already pass. Three pikin dem die wey na fire e cause am. Some dem dey talk say the papa dem for even carry the pikin dem go the CRY-DIE or the wake keeping than for say for lock dem. Dschang this year, e be na wowo, fire, fire, fire. The other one na for Dschang Cliff wey e carry more than 30 head dem go. Yes, Ambassador, we get plenty work for do for this country, but we dey deviate our attention to other things dem wey no be important for Cameroon. You see, if that one na electricity, you sef sef, you go for some quarter, you see the way wey dem do connection for electricity, you look am, you ask yourself say, we dey for this modern world? All these fire incidents dem wey dey occur so, I think say if we be get a better planning for our country, we no go dey talk say fire spark kill pikin dem for house. People for talk say mami dem for carry pikin dem go for die place. If e be say the pikin dem go get to go reach, e be say dem be don be their own day wey dem go go, you take dem go for die place, another thing for still happen. That one na for dey lay blames. And I dey advise Cameroonian na say if you dey leave pikin dem for house, no lock am. Or leave neighbor information for say if something go kill. So if something happen, dem go open and move that pikin. All this fire fire wey dey happen for this our country, the fire, when fire don start dey overburn places for country, e dey show a sign. Make we Cameroonians dem, we go down for our knees, we pray for the country, because the fire fire don too much. People don die. I never hear say governor don send words for these people. I never hear say dem don send their own budget for say make dem take care for dem. So I think say plenty thing dem dey wey we get for do, wey we no fit, we no dey wan do am. No be sake say we no know, but because say we no get interest for do am. Oga Walters, three pikin dem again. The first one na three, this one again three. The same family. E make a total of six. Yeah. And then we dey really talk say dey so, Dschang don be na Dschang. Dschang, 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 Dschang. I really see say the one I get, if I go be for corner, I for ask the parents dem for the pikin why dem be do this act. I feel say na dem neglect am. Dem be dey feel say dem wan secure the pikin dem, but dem secure for a wrong time, in the wrong mood. Because if e for be na say dem for fit even leave the key or something like something wey dem for fit call the house, e go really be a little bit, you know, the trouble no for be so. Sometimes na only one for die. I believe say if the parents dem, if dem don shidon for that place, when dem must get one of their tight man or one tight person. Dem for get at least one tight person wey dey for quarter. Or dem for even talk say make the pikin dem go shidon for there. Make dem go shidon for there. Or make dem carry am. Na say when e wan happen, man no dey know tomorrow. Man no dey know thing wey dey happen for the next seconds, but we get for dey take precautions dem. If dem for take precautions for the pikin dem, dem no for just die so. We for at least get one or something for happen. Make dem just be na say dem lost property. And I really wan talk maybe the one concerning the people dem for SONEL or ENEO. This, we dey see terrible connection dem. You dey see one cable don pass this way. You dey see one cable don pass the other way. And e no be even for here for Douala wey we dey, we dey hear plenty fire wey don catch, fire e don catch, we don lost material thing dem, we don lost people dem, na just because of the cable. So we really wan say, I dey propose, as my brother be don talk, say make we no dey instead waka dey chase na wind. Don chase the wind, make we begin dey chase na the animal wey dey happen or thing wey dey cause the wind for dey move. All these things na because the base e no carry. If base for carry something, then we for know say the up e go fit stand. House dey begin na for foundation. Wey put better foundation, e mean say you fit build the house anyhow as e be. All right, one of we last tori dem before we comot this Pidgin News Debate. We go enter, we go remain for West Region for talk. Na police people dem, dem be get complaint for their office concerning some woman wey e comot from Northwest. E dey run problem for Northwest, po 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 for Northwest. E say make e come shidon too for Foumban, better no so so follow. Some man wey wuna dey see so, that young man, e thief go hide this woman, then e force that woman sleep am. E dey give am medicine all day, e dey do yi work, then last last e kill the woman. So after the plenty complaint wey e dey so, e enter for inside police dem. Last last, the police people dem do their work like police people dem, sotey dem catch this man. Na yi wey dem carry go for side wey e dey do all thing dem. So e be dey explain for police people dem say na for here wey I carry yi come. E go waka pass on top that small stick bridge, then e go show we as wey e carry that woman, thing wey e be do am with that woman wey na internally displaced, wey e run come for Foumban for come hide. So e talk say na for that end, yes, as wey e go show we, na the end wey e carry that woman wey e go by force, e sleep with the woman. Then the woman come turn e normal chop all time. E dey force am give am strong cigar or strong banga. E take am, then e sleep the woman all time, all time, sotey the woman e last die. So complaint be reach for police people dem, sotey dem make investigate. Dem catch this young man. E run trouble, but trouble so so follow yi for side wey e be check say e wan go hide. Trouble follow trouble. So we really see say this woman don run another fire for another place, come enter more fire wey take yi life. Well, we be sorry, may yi soul rest in peace. Man, the thing wey we dey take am for by force so, e no dey fine. And I dey wan talk so because I dey see this day dem, you dey see youth, e wan take something, e wan do something, but the skin dey over too hot, and na because of the thing dem wey dey take am. Man dey take something, e dey behave or dey react. See young boy wey get for work, then after working, if you wan see sometime, e don promise some woman for some place say e go marry, but e still go knack kanda for outside, knack kanda with displaced person, person wey dey inside misery, wey dey inside agony. It is a very bad act, very bad. And we know say, you see, when you dey force for do so, when you force for knack kanda, then kanda no dey ever go fine, because you could be na only person wey go really enjoy the thing. But if e be na say wuna be agreed, wuna agree, only wuna for talk about it, do the thing, I dey feel say e could be na better one. And even look the place wey you go do am, na for bush. Wetin for fit happen if snake be dey there? E for even kill yi before e kill the woman. So me, I dey really wan talk say the boy, on normal basis, dem get for give kasingo wey na the real one. Then show am for the other youths dem wey dey dey outside, wey dey dey take drugs before dey do the thing. Because I no see person wey be a normal person like that the boy wey dey do the thing. E mean say something must dey for back. We dey enter into plenty shock dem because of thing dem wey we dey carry am inside us and thing dem wey we dey do. So I wan just also for suggest say e dey so when the people dem wey dey carry out investigation, make dem investigate more. E no dey yi one. Many of dem, dem dey for back this very thing. Make dem investigate, get am fine. But we get for give congratulate for the police dem. Dem be take their time for do their work, then dem catch the person. Oga Saba, wetin you get for talk on top this one as we dey comot? Na very bad thing. I dey still talk say we dey for situation wey we get serious crisis wey na war. For time for war, this kind thing dem so dem no dey lack. Dem plenty. Na only say you run side wey the real thing dey happen, yes, you come hide for side, no nothing. You dey hide for side wey dey. E dey really show say even our people wey dey tell we say dem get statistics for people wey dey run war, that statistics na just statistics. Wetin dey put am like guarantee for make sure say the people dem dey fine, nothing no dey. You go for Bonaberi, you go see this small small pikin dem, dem don get forms online for back boulangerie, for back Total. You dey see all kind small pikin, some kind pikin wey you no be even imagine say you fit see for that kind place. Dem dey for there, dem don turn na prostitute. Now I don talk say we get to focus for things dem wey dey be important for human life than for dey focus for some things dem wey you think say na personal interest. Run behind money, forget about human being. Na human being fit take money go buy. No be go take something, go make use of money. No be money go make use of human being. I think say I dey congratulate the police. At the same time, I dey try for talk say make dem be more vigilant. Security, Cameroon be in insecurity too much for Cameroon. E be in a situation of insecurity. Na one of the examples that wey dem dey see am. So for the number of days dem wey that boy take that woman go sleep for that bush sotey e die before dem start investigate, before dem come catch yi. I think say if we get serious security, dem for catch that boy before that woman die. Maybe dem for rescue yi. Make security be more vigilant. I no dey talk say dem no dey do good work. Dem do good work, but make dem be more vigilant because plenty other cases like this one wey pass this one sef dem dey. All right. So, country people dem, na with that one so wey we go finish Pidgin News Debate for inside Tori House. Wuna sabi sef say we go turn back by Monday if Papa God e gree for tell wuna wetin e don pass inside this last 20 or 48 hours wey we go leave wuna, country people dem. And before we go, e dey normal say make I say thank you, Oga Che Waters, for your time. We hope say we'll get another time for talk. Yes, thank you, Mr. Ambassador. Thank you wey you sidon for front TV for listen how we struggle for chakara Pidgin news. All right, Oga Saba, thank you too plenty. Ambassador, thank you. Thank Equinoxe Television for say dem don open eye dey protect some of we. I thank all Cameroonians wey dey look we today, and I beg dem say make dem dey pray for the country, say make God deliver we. Na true, all man get for kini for ground, e look for up. Big thank you for Pharrell Mbunya, thank you to Malis, thank you to Francis Boyom. Na dem that wey dem be dey for back the program wey e happen for this side for Equinoxe Tori House. Wuna fit so so look am for put dem dey miss am Sunday morning time for 8:30. Me, I go surely turn back for Monday if Papa God e leave am. Wuna hold am tight for outside.